not flee. I see now the strength which flows from that baleful light of yours. But I have become Tsukuyomi, goddess of the moon and divinity of night. What power can compare to such celestial majesty? I shall plunge all I despise into darkness. And within that black abyss, even your light shall flicker and fail. Come, let us cast the stalks and look upon the fated dawn. I see a future in which the sun sets on this wretched land. Once and for all! Samara! さては我らが宝物を盗み出すつもりか！許さん、断じて許さんぞ！そういうことにしといてあげる。さあ、もう一丁盛大に暴れるよ。Thieves! Thieves! Come to steal our most precious treasures! You will pay for this sacrilege! That's the spirit! Now don't be shy. I'm more than ready for another round. Seize them! Bande de voleurs! Vous avez l'intention de dérober nos trésors, hein? Nous allons vous faire payer ça. C'est pas de chance, nous sommes fauchés comme les blés. Si vous me croyez pas, venez donc nous fouiller les poches. Diebe! Wir lassen nicht zu, dass ihr unsere Schätze stehlt. Niemals! Kommt schon, ich hau euch gern noch ein paar Beulen in eure Panzer. Wagana Susano! いざいざいざ祭りである！これってどう見ても We are Susano, and in revelry do we rejoice. Mon nom est Susano. Que la fête commence. Parlez douce. Ich, Susano, erwarte ein rauschendes Fest. Oh nein. 我が輝きを拒むか、怒る者たちよ。だが、今は他のあなたらに祝福を与えるのが先か。人よ、あなたの土地から去れ。そして二度と、夢見る子らを脅かすなと、同胞に伝えるがいい。Abide in misery then, fools. The Ananta are more deserving of my blessing. Leave these lands and my dreamers be. I will not warn you a second time. Vous refusez l'éclat de ma bienveillante miséricorde, humain. Qu'il en soit ainsi.
Rien ne m'empêchera d'apporter le bonheur à toutes les Ananta. Partez maintenant. Quittez le territoire de mes fidèles. Et dites à vos congénères de ne plus jamais s'en prendre à celles qui ont choisi de vivre dans l'extase du rêve. Ihr verschmäht also meine Gnade. Dann werde ich sie denen schenken, die sie zu würdigen wissen. Verlasst den heiligen Boden der Ananta und wagt es nicht, meine träumenden Kinder jemals wieder zu bedrohen.お前はカルテノーの時の今度こそ蹴散らして出世してやるとほれ新兵器の威力見せてやると攻撃開始Well, well, well, if it isn't Garland's little troublemaker. I can't wait to see the look on Xenos' face when I bring him your head. That is, if my secret weapons here don't grind it into mush! Attack! Mais je te reconnais, toi! On s'est affronté dans la plaine de Carteno! Tu vas payer pour cet affront! Tiens! Goûte un peu à la puissance de feu de ces nouveaux armements! À l'attaque! Was, du? Du bist doch die von der Cartenoer Heide! Haha! Endlich habe ich eine Chance, mich zu rächen! Jetzt seid ihr dran, ihr Würmer! Ich mache euch fertig! Zum Angriff! ああ、隅々まで貧乏が染み込んでるね。まったく、まさしくドマの村だ。おかげで酔いも覚めて、気分が悪くなってきたよ。なーに、そんなに怯えないで。考えてもごらんなさい。これまで25年間、ドマは帝国の属州として生かされてきたんだ。嵐が過ぎれば、逆らわなければ、きっとまたのうのうと生きていけるよ。そのために私はお前さんたちの忠誠を問いに来た。どうすればいいかはガキでもわかるだろう。だというのに。Filth and squalor everywhere I look. How very dull. What I wouldn't do for a drink. Come now! You've no reason to look so afraid. You have lived through a quarter of a century of Garlean rule, remember? 'Tis better to bend with the wind than stand tall and be broken. Therein lies hope. Therein lies freedom. I come before you today seeking affirmation. A heartfelt declaration. You're free to answer me as you see fit, yet even the least among you should know the correct response. Should. Voyez cette misère qui suinte de partout.
Je ne connais rien de plus écœurant qu'un village domien. Ce spectacle me donne vraiment envie de vomir. Pourquoi tremblez-vous de la sorte, pauvre gueux? Cela fait maintenant 25 ans que votre patrie est une province de l'Empire. Attendez donc sagement que la tempête passe. Tant que vous ne vous rebellez pas, vous serez épargnés, et vous pourrez continuer cette vie minable et dégoûtante. Mais pour cela, il va falloir me prouver votre obéissance inconditionnelle. Même des crèves-la-faim comme vous voient où je veux en venir, n'est-ce pas? Ah, was für ein erbärmliches Dorf. Die Armut widert mich an. Von dem Gestank nach fauligem Fisch wird mir ganz übel. Warum fürchtet ihr euch so sehr? In den letzten 25 Jahren galeischer Herrschaft ist es euch doch gar nicht so schlecht ergangen. Es ist besser, sich dem Wind zu beugen, als von ihm gebrochen zu werden. Nur so könnt ihr hoffen, zu eurem jämmerlichen Leben zurückzukehren. Doch zuvor muss ich mich vergewissern, dass ihr Hungerleider mir gegenüber loyal seid. Habt ihr eine Idee, wie wir das anstellen könnten?養い親はこのありさま。陳腐な茶番から目覚めてみれば、愛も変わらずこの世は地獄か。そうそう、こうだったよね。いいよ。こんな私に世がまだ悪と酒というなら、幕引きまで期待に応えてやろうじゃないか。落ちて落ちて、何もかもが妬ましく、身は黒く腐り果てている。はびこる正義はこぞって偽善。悪性だけが私の理屈さ。私をそういうものに貶めて、私がそういう女だと教えてくれたのはトト様とカカ様でしょ。はあ、とことん惨めになり下がって、やっとお鉢が回ってきた。私の家族、私のドマ、私の仇敵。Ah, my beloved parents. No sooner do I wake from gentle slumber than the world returns in all its cruelty. Yes, this is how it always was. How it was meant to be. Very well. If I cannot escape my nature, then I shall embrace it. To the very depths I have sunk, my soul steeped in spite and rotten to the core. The self-righteous hide behind justice, but I need no such mask. Father, Mother, was it not you who made me into this monster? Who taught me the truth of this miserable world? For years I knew naught but the taste of pain and humiliation. But the time has come to savor my vengeance against Doma, against all my enemies. And it begins with you!
Je reconnais bien là les parents adoptifs qui m'ont accablé. Il suffit que je reprenne mes esprits pour retrouver l'enfer que j'ai toujours connu. Eh bien, soit. Puisque le destin s'acharne tant à me pousser dans l'abîme de la cruauté, je m'y abandonnerai jusqu'à mon dernier souffle. Je vais m'enfoncer dans les ténèbres de la haine et me fondre en elle. Tout désir de justice n'est qu'hypocrisie, car le mal est ma seule raison d'être. Qui m'a convaincu que c'était là ma nature, à force de m'humilier et de me rabaisser? N'est-ce pas vous qui avez fait de moi celle que je suis aujourd'hui? La roue a fini par tourner. Mes chers parents, ma chère patrie. Je vous hais de tout mon être. Yotsuyu? Sie haben sich nicht verändert. Überhaupt hat sich nichts verändert. Ich wache auf und die Welt ist immer noch die gleiche Hölle. All die Heuchelei von einem gerechten Doma. Diese Welt kennt und will nichts anderes als das Böse. Und sie soll es bekommen. Ich bin in die tiefsten Abgründe dieses Landes gefallen. Meine Seele wurde vom Neid seiner Bewohner zerfressen. Ich bin das Böse dieser Welt. So ist es doch, nicht wahr? Ich bin an all dem Elend schuld. Das habt ihr immer gesagt. Ihr habt mich zu der gemacht, die ich bin. Aber irgendwann ist jeder an der Reihe. Irgendwann muss jeder in die Abgründe blicken. Jeder Domaner, jeder Peiniger. Und vor allem ihr! Yotsuyu! その顔、その力、すべてが忌々しい。おっと、全権大使の俺に手を出せば、ドマと帝国の和平はご破産。それがわからないほど愚かではないのだろう。我が救い主にして思考の主を傷つけたお前を絶対に許さない。また会う日を楽しみにしているからな。Everything you are, your power, even your face, it vexes me. Go on. Lash out like the beast you are at an emissary and jeopardize the newfound peace between Dorma and the Empire. My lord was destined to lead us unto a glorious new age. Your light is nothing to his radiance. I will cherish this moment, lock it away within my heart, until the day we meet again. Ton visage, ton étrange pouvoir, tout chez toi m'insupporte.
Du calme. Lever la main sur l'ambassadeur que je suis revient à tirer un trait sur les négociations de paix. Tu n'es pas bête au point de commettre une erreur aussi grossière, si? Tu n'aurais pas dû t'en prendre à celui que je révère, à mon sauveur. Il est trop tard pour te racheter. Je savoure à l'avance notre prochaine rencontre. Gefällt dir nicht, was du gesehen hast? Aber wenn du mir auch nur ein Haar krümmst, wird es niemals Frieden geben. So töricht bist du doch nicht, oder? Du hast es gewagt, die Waffe gegen meinen Herrn und Meister zu erheben. Das werde ich dir niemals verzeihen. Ich werde mich an dir rächen. Verlass dich drauf.ダメですよ。とどめはちゃんと刺さないと。後人族に献上させた神器と手土産のクリスタルで召喚させた即席の万神といっても一応は神の端くれなんですから。そう睨まないでください。万神は帝国にとっても敵なんですから、処分するのは当たり前じゃないですか。それとも感情に任せて俺を殺しますか。敵だったこの女のために全権大使の俺を。できるわけないですよね。そんなことをすれば帝国とドマの和平の目はついえるんだから。あ、もうついえたんでした。何せドマ人の女が万神を召喚したんですから、神下ろしに手を染めないっていう協定違反ですよね、これ。本当は俺がなるはずだったんだ。俺がゼノス様の代理になってドマを統治するはずだったんだ。俺だったら失敗なんて奪還なんてされなかった。ゼノス様の期待を背負うにふさわしいのは俺だけなんだよ。それをこのバイタがグズミ焼きたてずめや祭りめや。You really must learn to finish the job. 'Tis true that a gaudy mirror and a handful of crystals make for a feeble summoning. But even the weakest icon is a god of sorts. A threat that must be put down. My! Such hostility! These beings are the sworn enemies of the Empire. I merely did my duty as an Imperial officer. Will you surrender to anger then? Slay an anointed emissary to avenge a fallen foe? You cannot, of course.
To do so would burn the bridges we have labored so hard to build. Oh, but I'm forgetting. They're already ash. This Dorman woman has seen to that. The Empire cannot ally itself with any nation that refuses to renounce summoning. I believe I was most clear on that point. It should have been mine. The power he bestowed upon her. I should have been the one to govern Doma. I would have repaid his faith. No one alive loves him more than I. Instead, this harlot betrayed his trust. Useless piece of filth! Worthless whore! Fais un peu attention. Tu allais oublier de lui donner le coup de grâce. Malgré le miroir extorqué aux Kojin et nos cristaux, cette divinité était pour le moins pitoyable. Cela dit, mieux vaut ne pas sous-estimer son pouvoir. Je ne comprends pas ton émoi. Les primordiaux sont une menace qui concerne chacun de nous, je te le rappelle. Il va de soi que nous collaborions afin de les exterminer. Tu ne comptes tout de même pas céder à la tentation de me tuer, moi le représentant de l'Empire. Qui plus est, pour venger une femme qui était ton ennemie. Bien sûr que non. La paix entre Garlemald et Doma est beaucoup trop chère à tes yeux. Ah, mais qu'est-ce que je raconte? Ces espoirs se sont déjà volatilisés. Après tout, une Domienne vient d'enfreindre notre traité en invoquant une primordiale. C'est moi qui aurais dû remplir sa fonction. Jamais Doma ne serait retombé aux mains de l'ennemi si j'avais été nommé vice-gouverneur. J'étais le mieux qualifié pour suppléer le seigneur Zenos. J'étais le seul qui pouvait répondre à ses attentes. Le seul! Mais c'est cette traînée qui a été choisie. Cette bonne à rien, cette garce, cette sale poufiasse! Wolltest du sie etwa schon wieder davonkommen lassen? Sie war zwar nicht mehr als eine primitive Götze, hervorgezaubert aus einem alten Kojin-Spiegel und ein paar Kristallen, aber sie war doch ein Primae. Sieh mich nicht so an. Sie musste sterben, das war dir doch klar. Die Primae sind eine Bedrohung für uns alle. Du willst mich töten, nicht wahr? Nur zu. Gib dein Gefühl nach. Töte mich. Aus Rache oder für die Gerechtigkeit. Streck mich nieder. Dann ist der Friede für alle Zeiten begraben. Ach, ich vergaß. Doma hat das Abkommen ja schon gebrochen. Wie konntet ihr nur zulassen, dass eine Domanerin einen Primae beschwört? Eigentlich war es ja meine Berufung. Ich hätte Statthalter von Doma werden sollen. Unter meiner Herrschaft hätten wir die Provinz nie verloren. Nur mir stand es zu, Prinz Zenos Willen auszuführen.
Zu nichts bist du zu gebrauchen. Gar nichts. Du wertloses Stück Dreck. Straßendreck.